Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tok tok tok. Assalamualaikum, permisi. Sepeda. Apa ada rumah di dalam orang? Hello. Waalaikumsalam. Maaf Pak, lewat dulu ya. What? Kamu pikir saya lagi minta-mintain amal? Maaf Pak, saya pikir mintain amal. Apakah benar ini rumah Bapak Samsul Bahri? Iya betul Pak, itu suami saya. Apakah suami ibu ada di rumah? Lagi kerja Pak. Emang kenapa ya Pak? Saya dari Bank Beri mau menagih angsuran ini. Sudah 3 bulan Pak Samsul nggak bayar-bayar angsuran. Loh, perasaan suami saya nggak pernah utang di bank Pak. Ini buktinya. Makanya jangan pakai perasaan Bu kalau utang. Jadi lupa kan? Kok saya nggak tahu ya Pak? Loh, kan waktu itu ibu ikut tanda tangan juga waktu mengajukan pinjaman. Gimana sih Bu? Kata suami saya itu buat nabung Pak. Oh, berarti ibu dibohongin sama suaminya. Suami kok tukang bohong, pantas nggak berkah hidupnya. Yaudah, nanti saya bilangin ke Bang Samsul dah. Kalau besok sampai nggak bayar, saya sita rumah ini dan seisinya. Iya Pak. Yaudah, saya permisi. Ya ampun Bang Samsul, kok nggak jujur kalau minjem duit di bank? Duitnya dikemanain ya? Kok saya nggak tahu? Tega bener Bang Samsul. Ya ilah, skater isinya goceng. Gila, mayung gila. Sabar Sul, orang sabar menangnya besar. Tai letik, ginian kalau sabar dihabisin Pul. Buktinya gua habis WD nih, 1 juta. Lah, WD diem-diem aja loh. Modal gua belum balik Sul. Gua udah habis 5 juta di sini. Masih 4 juta lagi modal gua belum balik. Ntar kalau gua WD 10 juta, baru gua bagi loh. Buset dah, main ngitungin modal. Pemain karibitan loh. Udah tiap gua sini cepet, gua mau balesin lagi nih. Entar dulu Sul, lagi enak ini puteran. Kalau gua keluarin, ntar jadi jelek puterannya. Teori dari mana lo begitu? Dari guru gua lah. Emang main ginian ada gurunya? Ada lah, kalau kagak ada guru bisa tersesat kita. Iyalah, nggak pakai guru juga emang udah tersesat. Halo, iya Ma. Oh yaudah, ayo pulang. Sul, gua balik dulu Sul. Bini gua minta beliin gas. Ntar gua balik lagi dah. Yaudah, gua tungguin lo. Buset ya, lama amat Ipul. Udah sejam gua nungguin. Ini mah dikajalin gua. Bang, lihat Bang Ipul kagak? Lah, bukannya tadi lo nelpon nyuruh pulang laki lo? Lah, kagak Bang. Ini saya lagi nyari dia. Dari pagi belum pulang. Anaknya nangis aja minta jajan soalnya. Kagak inget Ipul gua. Udah mati kali, dimakan naga emas. Yaudah kalau gitu Bang. Kemana sih Bang Ipul? Buset ya, bener-bener deh Ipul. Kena gua dikasih janji-janji manis. Bilang aja kagak mau bagi gua, pakai segala alasan lagi. Awas lo, pembalasan gua. Bang, emang bener abang minjem duit 50 juta di Bank Beri? Lah, kagak. Emang lo kata siapa, Ti? Udah, abang jujur aja. Tadi orang bank sini soalnya. Yang bener, Ti. Udah 3 bulan abang gak bayar angsuran. Kalau sampai besok gak dibayar, rumah kita mau disita, Bang. Iya, Ti. Abang ngaku. Abang minjem duit ke Bang Beri. Oh, jadi yang waktu kita tanda tangan itu Buat pinjaman, bukan buat tabungan. Iya, Ti. Maafin abang ya, Ti. Terus duitnya dikemanain, Bang? Duitnya buat Buat apaan, Bang? Buat main judul ya? Abang kan udah janji sama Wati kalau nggak bakal main judul lagi. Bukan buat judul, Ti. Tapi abang ketipu sama orang. Tadinya duitnya abang mau beliin tanah. Abang ketipu sama mafia tanah. Terus ngapa abang gak jujur sama Wati? Mending duitnya buat beli susu anak, Bang, daripada dipakai buat yang gak jelas. Maafin abang, Ti. Abang juga nyesel. Udah habis, baru nyesel dah. Terus kalau rumah ini disita, gimana, Bang? Ini kan rumah Bang Kauk yang bikin. Bisa dimarahin Wati, Bang, sama Bang Kauk. Kalau gitu, pinjam duit aja sama Bang Kauk lagi buat bayar bank. Wati malu, Bang, udah ngerepotin Bang Kauk mulu. Habisnya mau gimana lagi? Daripada rumah ini disita. Tapi abang janji kan mau ganti duitnya? Iya, pasti abang ganti kalau udah kerja. Ya udah, besok kita ke rumah Bang Kauk. Selamat, selamat. Ing, Bella gimana bebannya? Udah sehat apa masih sekarat? Begitu dia, ntar angot-angotan. Ngomong aja udah ngaco. Kalau udah ngaco biasanya udah dicolek-colek malaikat, Ing. Sabun kali dicolek. Udah, Ing, nikahin Bella. Mumpung bapaknya masih ada. Kalau lu kagak mau, ntar gue nikahin nih. Masa mau Bella sama setan jeruk purut? Abisah, lu barang bagus dianggurin aja. Nikah kan pakai duit, Po. Lagian gue belum punya pemasukan tetap, Po. Lah sini gue pasukin kalau mau, gratis dah. Gratis juga ogah gue. Lagian gue nggak mau, Po, kalau Bella hidup sengsara sama gue. Kalau gue udah punya penghasilan biar udah gue nikahin. Yelah, ntar juga kalau udah nikah rezeki ada aja, Ing. Betul itu, Po. So tau lu, Uk. Kayak udah nikah aja lu. Cewek aja kagak punya lu. Ya ilah, cewek mah banyak, Po. Cewek emang banyak, tapi yang demen sama lu kagak ada. Hai. Halo? Lu udah di rumah? Tumben lu ke rumah. Ya udah, gue pulang sekarang. Siapa, Uk? Adek gue, Ing, main ke rumah. Ya udah, gue duluan ya. Po, kopi ntar gue yang bayar. Iya. Emang kau punya adek, Ing? Punya, Po, yang udah kawin, tinggal di Depok sono sama lakinya. Adanya udah laku, abangnya kagak laku-laku. Ampungin apa, Ing, biar laku kau. Hahaha. Emang kau kowe lagi gua ampungin? Jadi begitu, Bang. Lah, lu gimana, Sul? Ngambil duit 50 juta kagak bilang-bilang ke Wati. Terus duitnya lu kemanain? Saya ditipu mafia tanah, Bang. Duitnya dibawa, tanahnya nggak ada. Saya nyesel, Bang. Terus lu kemari mau ngapain, ayo? Kita kesini mau minjem duit, Bang, buat ngelunasin angsuran, Bang. Biar rumah kita nggak disita. Iya, Bang. Ntar saya ganti dah kalau saya udah kerja. Dari dulu begitu mulu ngomongan lu. Ganti kalau udah kerja. Sampai sekarang kagak kerja-kerja lu, Sul. Emang lu kagak pengen kayak orang-orang punya duit banyak? Iya, Bang. Namanya juga lagi kena musibah. Bukan kena musibah itu, tapi lu yang nyari-nyari masalah. Gue cuma punya 30 juta, no. Sisanya ntar lu minjem kemana, kek? Iya, Bang. Ntar saya cari sama saudara saya sisanya dah. Udah, abis ini jangan nyari-nyari masalah lagi lu. Kalau ampe ada masalah lagi, gak bakalan gue bantuin. Iya, Bang. Saya janji bakal bahagiain Wati, Bang. Nih duitnya. Makasih ya, Bang. Ya udah, sekarang lo pulang dah. Lu selesain tuh urusan lo. Iya, Bang. Makasih ya, Bang. Sini, Ti. Duit yang dari Bang Kauk. Abang mau setor ke bank. Ntar nggak abang setorin lagi. Udah, Wati aja yang megang. Tungguin orang banknya kesini. Lagian kan masih kurang 20 juta, Bang. Maksudnya sekalian abang mau ke rumah saudara abang, mau minjem kekurangannya. Sekalian ke bank dah, lunasin. Yaudah kalau begitu Wati ngikut. Kagak usah, Ti. Lagian panas di luar. Ntar kalau kulit Wati kebakar matahari, bagaimana? Ntar hitam, nggak cantik lagi dia. Emang Wati cantik ya, Bang? Bukan cantik lagi, tapi bolo-bolo. Bisa aja Bang Samsul. Yaudah nih duitnya. Nah, begitu dong. Ya udah, abang berangkat dulu ya, cantik. Iya Bang, hati-hati. Ternyata Bang Samsul romantis juga ya, kayak dulu. Ing, lu punya tabungan apa? 20 juta? Buset ya, tabungan gua udah tiris, ok. Tinggal 3 juta doang, ono. Emang buat apaan lu? Adik gua, ono, rumahnya mau disita sama Bang Ing. Lah, kok bisa? Lakinya minjem duit kagak ngomong-ngomong. Emang buat apaan dia minjem duit? Katanya sih dia beli tanah, tapi dia ketipu sama calo. Duitnya hilang, tanahnya kagak ada. Terus lu percaya begitu aja? Maksud lu apaan, Ing? Kali aja duitnya dibakal main selot. Tapi adik gue yang bilang, Ing. Ya lu kan tahu, pemain judi akalnya banyak, ok. Menghalalkan segala cara, Bu Depo. Kayak lu dulu. Lu juga? Iya, gue juga baru kepikiran. Emang masih gacor apa ya? Lah, udah gacor kali, Ing. Buktinya masih banyak yang main sampai sekarang. Pantas tukang pegadaian makin banyak. Emang apa, Ing? Iya kan, kalau mau depo, kalau kagak ada duit, tinggal gak ada HP doang. Coba ntar gue longok deh. Buset dah, di penasaran. Masa lu mau nyebur ke lubang yang sama? Ngelongok doang, ok, biar kagak dikata sombong. Asal jangan CRBK aja. CRBK apa, Nuk? Cerita rungkat balik kembali. Wah. Terus gua gimana ini, Ing? Kesian nono, adik gua dibego-begoin mulu sama lakinya. Lu harus sediliki, uk. Takutnya adik ipar lu beneran main selot. Lu kan tahu perselotan sangat berbahaya bagi rumah tangga. Yaudah, ntar kita ke rumah adik gua deh, Ing. Kita wawancara dia. Yaudah, yang penting ada uang makan gua mah. Tenang, ntar gua kasih makan lu. Makan apaan? Makan nasi kering. Wah. Emang gua kunti? Dah, habis JP 1 juta, puteran jelek banget ini, kayak muka gua. Admin kagak mikir kali ya, gua udah habis puluhan juta, dikasih cuma 1 juta. Padahal duit JP buat depo-depo juga. Nyesel buat gua, duit JP gua depoin lagi. Tadi gua buat bayar utang dah, kagak balik dah modal gua. Pikiran lagi aja ini mah gua. Pasti rungkad lu. Kalau tahu, itu muka lu jelek banget. Muka gue emang udah jelek dari sononya. Lu punya saldo, Sul? Gue pakai sini, gue mau balesin. Enak banget lu kalau ngomong. Kemarin aja lu JP, gue ke dibagi-bagi. Pengen disuntik, lu kagak mau nyuntik. Yaelah, namanya juga pemain, Sul. Susah ditebak kelakuannya. Udah jangan main sama gue lu, kalau kagak punya saldo. Kayak punya saldo aja lu. Sembarangan lu, nih lihat nih. Buset dah, iya tuh 30 juta. Editan kali ya? Muka lu tuh editan. Udah sana pergi lu. Gua mau ngadu kekuatan ini sama naga emas. Pengen tahu siapa sih yang paling sakti? Iyalah, ajak gua apa, Sul? Biarin dah, gua nonton doang. Ya udah nonton aja lu. Jangan pengen lu ya. Tapi kalau JP bagi gua, Sul. Tega banget lu. Ya udah ntar gua bagi. Kalau inget, lu lihat ini permainan gua. Wer? Ngapa, Nyak? Nyak, punya hadiah nih buat lu. Hadiah apaan, Nyak? Duit kan kagak ulang tahun. Coba aja tebak, hadiah apa yo? Apaan ya? Tisu magic. Salah. Sutra rasa seblak. Salah juga. Sektoy. Buset dah, tebakan lu ngeres semuanya, Wer. Otak lu habis kali ya baterainya. Lagian dia disuruh nebak. Emang dia pesulap merah. Namanya juga surprise, Wer. Terus apaan hadiahnya, Nyak? Tara. Nya bunting hamil, Wer. Manjur juga semburan baba lu berarti. Yah, dialah. Udah tua pakai hamil segala. Emang kuat ngedennya ntar? Kayaknya kagak senang banget lu kalau punya adik lagi. Kalau kata orang dulu kan banyak anak banyak rezeki, Wer. Itu kan orang dulu. Kalau anak zaman sekarang kan kebanyakan lawan orang tuanya. Zaman sekarang mah banyak anak banyak masalahnya. Kalau kagak seneng, gue masukin lagi nih lo ke dalam perut. Yaudah, dua senang. Hore, dua punya adek. Hore. Tuh, udah tuh seneng tuh. Dasar hacile makibau. Udah, gue mau bikin status dulu. Dah, kalau gue punya adek, ntar adeknya mirip siapa ya? Mirip gua apa kauk ya? Kalau mirip kauk, malu dah gua ngomongnya. Tadi kira ngomong anak kodok lagi. Kek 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 kek. Ya, 30 juta bentaran banget ya. Kagak naik sekali lagi. Tega banget dah admin slot. Kagak tahu kali kalau gua orang susah. Pakai dihabisin duit gua. Wah, kak. Makanya jangan nafsu main ginian, Sul. Admin slot mah tahu lu orang susah apa bukan. Yang dia tahu cuma duit lu doang, beden. Nafsu merungkankanmu, Sul. Kak. Jangan tawa lu. Terus bagaimana nih? Bisa mampus gua, pulang-pulang didodok sama bini gua. Itu kan ada motor lu. Gade aja dulu. Mata lu, ntar gua susah kalau kemana-mana. Lagian itu kan motor boleh dibeliin abang ipar gua. Kalau ketahuan, mampus gua, dipecat jadi adik ipar. Gua kan cuma usul. Kalau kagak mau, ya udah, kagak mengapa. Kali aja abis ini JP bisa balik lagi kan modal. Lebih baik usaha, Sul, dibanding kagak usaha sama sekali. Bener juga sih. Ya udah yuk, kita gade. Bagi gua ntar ya, uang calo. Ya udah, ayo cepetan. Bang, teman gua mau gade motor nih. Motor bodong bukan ini? Lah bukan, ini motor teman saya Samsul, bukan bodong. Maksud gua, ini motor surat-suratnya lengkap kagak? Lengkap bang, motor beneran ini mah. Lu mau gade berapa? Berapa, Sul? 5 juta aja, Pul. Oke, 6 juta bang. Kata temen lu 5 juta. Gimana sih lu, Pul? Sejutanya buat gua, uang calo. Masih kaku aja lu bang. Oke, tapi kalau sebulan kagak ditebus, angus ini motor ya. Soalnya banyak yang gade doang, tapi kagak ditebus-tebus. Bangkrut gua lama-lama. Aman itu mah. Yaudah, gua ambilin dulu duitnya ya. Lu yakin kagak, Pul? Kalau nggak ketebus, bisa angus motor gua ini. Yakin lah, masa yakin dong. Udah, intinya yakin. Samsul kemana, Ti? Kemarin sih ngomongnya mau setor duit ke bank. Bang Samsulnya belum pulang ini dari kemarin. Mulai curiga gua. Kok lu kagak ngikut? Nggak boleh, Bang. Katanya takut wati hitam kena matahari. Samsul kalau malam sering main HP sendirian gak di depan rumah? Sering, Bang. Sekalian ngopi. Terus HP-nya miring apa lempeng? Lempeng, Bang. Mencurigakan sekali tuh. Fokus banget nggak? Fokus, Bang. Kadang-kadang Wati panggil dia ngedenger. Kagak salah lagi nih, mah. Ya udah, gue tungguin di sini sampai Samsul pulang. Gue mau tatar dia. Kalau dia macem-macem, gue pulangin ke rumah orang tuanya. Iya, Bang. Aduh, Bang Samsul kemana ya? Aduh, bagaimana nih, Pul? Gimana apanya? Saldonya habis, kagak balik modal ini. Ya udah nikmatin aja, Sul. Namanya juga usaha, berarti harus lebih keras lagi usaha lu. Malah lu keras, motor udah kegade, duit setoran udah habis. Mampus ini gue pulang-pulang. Ya udah terjadi mah, jangan disesali, Sul. Penyesalan emang selalu datang belakangan. Kalau datangnya duluan mah, namanya pendaftaran. Kak. Nyesel banget gua ngikutin saran lu. Gua kan udah bilang, saran gua boleh dipakai, boleh kagak. Kan lu sendiri yang mau. Gua sih kagak maksa. Udah jangan dibahas lagi. Terus gua bagaimana ini? Biar kagak kena omelan bini gua sama abang ipar gua. Gua sih ada ide. Udah gua praktekin juga, terus berhasil. Lu mau pakai ide gua kagak? Ide apaan, Pul? Jadi lu pura-pura dibegal, terus duit sama motor lu diambil begal. Lu yakin bakalan berhasil? Gue sih udah coba 2 kali ke bini gua, terus berhasil. Ya udah, boleh dah. Tapi bagaimana caranya? Lu gua tonjokin dulu, biar ada bukti, biar bini lu percaya kalau lu habis dibegal. Ntar lu pura-pura lemes dah, pasti langsung percaya bini lu. Buset dah, kagak ada cara lain apa? Yang kagak pakai ditonjok? Semua cara udah gua coba, tapi cara ini doang yang paling ampuh. Dah. Ya udah dah, tapi jangan sakit-sakit ya. Kagak lah, paling cuma biru doang. Kok kagak? Ya udah yuk, cepetan pukul. Wadaw. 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 Lama amat Samsul. Emang dia sering kagak pulang, Ti? Iya Bang, kadang 2 hari nggak pulang. Udah fix, kagak salah lagi nih mah. Ti, tolong Ti, tolong. Wah, itu suara Bang Samsul. Ayo kita lihat. Ya ampun, Bang Samsul. Abang kenapa, Bang? Abang dibegal, Ti. Bang, ini beneran Samsul dibegal. Iya bener, Bang. Untung ada saya yang nolongin. Kalau kagak ada saya mah, udah innalillahi wa inna ilaihi rojiun, Samsul. Waduh, harus lapor polisi nih. Jangan, Bang, jangan. Lah, kok jangan? Kalau lapor polisi jadi ribet urusannya. Mending ikhlasin aja udah. Mungkin bukan rezeki. Emang begalnya berapa orang, Bang? Ada 5 orang, Bang. Bawa pedang semua. Untung saya lama di Banten. Ngapain lu di Banten? Lomba makan kerupuk. Ya belajar ilmu kebal lah. Aduh. Buset dah, nggak bisa dicubit, Bang. Katanya punya ilmu kebal loh. Kalau sama sajam, saya baru kebal. Kalau dicubit mah sakit, Bang. Goro berarti lo. Bener, Bang. Ada ono sertifikatnya di rumah. Yaudah ya, saya balik dulu. Makasih ya, Bang, udah nolongin Bang Samsul. Iya, sama-sama, Ti. Gue balik ya. Ya udah, Samsul kita bawa ke rumah sakit, Ti. Takutnya ada penyakit dalam lagi. Iya, Bang. Dah, mencurigakan sekali tuh orang. Lu kagak curiga apa? Curiga ngapa, Ing? Masa mau lapor polisi India kagak boleh? Ini kan kejahatan. Lu kan tahu, Ing, kalau lapor polisi India kudu pakai pelicin. Kalau kagak ada pelicinnya, seret, Ing. Iya juga sih. Tapi di hati gue yang paling dalam, gue tetap kagak percaya, Uk. Udah, besok kalau Samsul udah sehat, kita wawancara dia. Biar gue yang nanya, Uk, ntar. Kalau soal penjudi mah, gue ahlinya. Kagak bakal bisa pura-pura dia kalau sama gue. Ayo dah, kita balik. Ing, Ing. Iya nggak mau. Ayo Ing, ke rumah adik gua. Kita tatar Samsul. Gua mandi dulu. Ya ilah, mandi kagak mandi tetep aja gigi lu nongol. Gua aja kagak mandi tetep ganteng. Lu kan ganteng kalau kagak ada gua doang, Uk. Lagian kalau gua kagak mandi, ntar gua berubah jadi serigala, Uk. Udah tungguin bentaran, paling 3 jam. Buset ya, lu mandi apa main warnet? Udah bentaran. Ya udah cepetan. Lah, lu dah, Ing. Kenapa, Uk? Itu yang tadi lewat kayaknya motor Samsul dah. Yalah, motor mah banyak, Uk, yang sama. Kagak, Ing. Apal gua platnya. Jangan-jangan dia begalnya, Ing. Bisa jadi, Uk. Yaudah yuk, kita ikutin. Gas, kuy. Lu ngapa, Bang? Ngikutin gua aja. Mau minta duit lu ya? Sembarangan lu. Udah ngaku aja, Bang. Lu begal kan? Buset dah, muka gua alim begini dibilang begal. Jangan asal ngomong lu, Bang. Udah, jangan banyak alasan. Buktinya ada nih. Bukti apaan? Ini motor adik ipar gua. Lu begal kan? Mau alasan gimana lagi lu? Udah langsung hakimi aja, Uk. Lah, jangan main hakim sendiri lu, Bang. Gua kagak main hakim sendiri, tapi berdua. Antar dulu, Bang. Lu salah paham. Kemarin temennya si Ipul gak di motor sama gua 6 juta buat main slot. Buktinya mana? Noh, baca noh. Bang Tompel Gade. Lah, iya. Berarti motornya digade nih, bukan dibegal. Lah, iya, Bang. Kagak beres ini, Ing. Gua dicuriga dari awal. Pasti ini cuma sandiwara belaka, Uk. Ya udah kalau begitu, Bang, kita minta maaf ya. Lah, kagak bisa begitu. Lo harus ganti untung, Bang, karena udah mencemarkan nama baik gua. Gua gak terima. Ya udah kita minta maaf, Bang. Maaf aja kagak cukup. Kalau mau damai 200.000 sini. Buset dah, kenal buat duit lu bang. Kalau kagak mau damai, ya udah, gue lapor ke polisi. Jangan bang. Ya udah kasih uang daripada ribet. Dah, gara-gara Samsul nih. Ya udah nih bang. Nah, begitu dong. Besok ikutin saya lagi ya bang. Hahaha. Ogah matan. Ayo deh Ing, kita ke rumah Samsul. Gue mau kasih mata pelajaran itu bocah. Ayo deh. Samsul, lu beneran dibegal? Iya bener bang, lihat aja, muka saya bonyok. Tapi lu nggak ganti kan motornya? Kagak bang, itu kan motor dibeliin Bang Kauk. Masa saya gade, tega amat saya. Tapi lu kenal kan sama Tompel? Lah, kok dia bisa tahu ya? Kak, kagak kenal bang. Yakin lu nggak kenal? Soalnya motor lu ada di rumahnya dia. Lah, masa bang? Jangan-jangan yang begal saya si Tompel bang. Udah ngaku aja Sul, kebohongan gak akan bertahan lama. Motor lu gade kan sama Tompel 6 juta buat main slot. Jangan-jangan duit yang 30 juta lu buat main slot juga ya? Ngaku lu. Maafin saya bang, saya hilap. Berarti bener kan duit yang 30 juta lu mainin judol? Iya bang, saya hilap bang, ampun bang. Udah kagak bisa dimaafin nih mah. Ti, wati. Iya bang. Ampun bang, ampun. Lah, Bang Samsul kenapa bang? Bawa anak lo. Mulai sekarang lo cerain Samsul. Lah, emang apa bang? Dia kagak dibegal. Ternyata motornya digade buat main judol. Duit gue yang 30 juta juga dibuat main judol. Ya ampun, bener bang. Iya Ti, maafin abang Ti. Ya ampun, Wati nggak nyangka abang tega sama Wati. Pantesan kalau tidur abang selalu ngigo maksuin. Ternyata abang main judol. Makin cuma mimpi, tapi sengsara pasti terjadi Sul. Maafin abang Ti. Wati udah gak sanggup bang hidup begini. Abang lebih mendingin depo daripada beli susu anak. Udah Ti, lu tinggal di rumah gua aja. Bawa anak lu. Mulai sekarang Wati minta cerai bang. Ti, maafin abang Ti. Abang nyesel Ti. Ti, maafin abang Ti. Jangan tinggalin abang Ti. Permisi pak, rumah ini kami sita. Bodoh amat. Ti, Wati, maafin abang Ti. Lah, bocah apa ya? Ti, Wati. Ya ampun, mau kemana ini gua? Rumah disita, istri ninggalin gua. Begini amat ya, kalau udah kena judol. Bukan cuma duit yang hilang, tapi keluarga, rumah, anak juga ikut hilang. Nyesel gua, udah kena lama judol. Maafin Samsul ya Allah.